Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Hobi Rumahan. Channel ini membahas seputar hobi rumahan saya. Oke, lebih baik menyesal membeli daripada menyesal tidak membeli. Oke, sekarang di sini ada selang kompresor dari Hakko Jepang. Kita akan coba unboxing. Oke, di sini saya coba akan merakitnya. Oke. Panjangnya sekitar 5 meter. Oke. Di sini terlihat 8,5 kali 12 mm. Hakko Electron Reflex Japan. Oke. Dan apa saja yang dibutuhkan untuk perakitan ini? Di sini pertama SP40. Oke, ini untuk keselangnya. Ini quick coupler One Touch dari Tekiro. SP40 Tekiro menyebutnya 40 SP. Oke. Dan yang kedua PP40 di sini. Di sini untuk melnya quick coupler juga dari Tekiro. Dan seperti biasa Tekiro menyebutnya 40 pp. Oke. Coba kita lihat di ujung selang apakah sudah lurus. Oke, lumayan lurus lah. Kita coba rakit. Ini ukurannya kalau tidak salah lebih kecil dari selang ini. Coba kita rakit di sini. Jadi caranya cukup simpel. Ujung selang masukkan ke sini. Oke. Di sini dorong ke depan, dorong sampai mentok. Oke, lalu pasang. Ingat, pasang dengan kencang. Di sini saya pakai pengerat dari spray. Oke, di ukuran di ukuran 19. Oke, ini ada kunci Inggris. Sepertinya agak susah. Oke. Di 19. Nah. Oke. Maaf, saya perlihatkan lebih jelas lagi. Intinya sih sama, harus dieratkan dengan baik. Untuk menghindari leaking. Dan disclaimer, ini pengalaman pertama saya, jadi cuman hobi. Oke, sepertinya cukup. Nah, hasilnya untuk SP40 begini. Oke, lanjut kita kerja ujungnya untuk di melnya. Sama, kita buka dulu ini. Masukkan. Oke, lalu masukkan ke sini. Ingat, usahakan rapat sampai di atas, tidak ada celah. Oke, aman. Kita eratkan baut di sini. Pakai kunci.
Oke, sama. Kunci 19. Oke. Kita putar yang ini. Mantap. Kalian bisa lihat selang di belakangnya ikut berputar. Oke, selesai. Hasilnya seperti ini. Sangat rapi sekali. Ini SPN 40, ini PP 40. Mantap. Oke. Selangnya juga sangat ringan, fleksibel. Ya, walaupun harganya sih lumayan, bukan lumayan sih, untuk selang ini mahal. Saya belinya 272.000 5 meter. Ini ukuran terbesar 8,5 kali 12,5. Oke. Selanjutnya kita coba di kompresor. Oke. Di sini sudah tadi kita rakit. Oke. PPM 40 dan SPM 40. Di sini saya pakai, tidak usah. Tak apalah. Oke. Kita coba ya. Mudah-mudahan tidak ada yang bocor. Oke, aman. Di sini saya coba pakai air duster dari Tekiro. Oke. Cuman 30 psi. Dan selangnya sangat tipis loh, sangat ringan maksud saya. Oke. Sayang harganya mahal. Nah, dan warnanya juga cantik. Ada sih yang warna apa? Warna pink, tapi saya prefer ke orange ini. Oke. Terima kasih untuk menonton video ini. Seperti biasa, lebih baik menyesal membeli daripada menyesal tidak membeli. Di sini saya tidak menyesal sama sekali. Mantap.